Kalau aku cak-cak inilah, dak bakal maju hidup aku. Aku harus berubah. Suka dan duka. Goyang kurek, asik, asik. Alai bagus tato itu, cak bukang ayam. Diam lah, kawan. Ah, nak manas be. Lemak kito nonton ogen be, Bang, lowong sebelah. Minuman ado botol sewang itu, Bang. Oh. Aku nak tobat caknyo aku. Apo dak? Wak ini lagi kan, asa ado lorong lain be. Lah kelewat ke lorong itu. Ah, CDT be lah dah. Woi! Sudahlah, sini. Aku ni nak minta maaf. Selamo ni galak nyegak-nyegak kau. Aku nak tobat. Oh, cak itu ngomong, Wak. Lemak pulo aku masuk lorong ini. Berarti lah habis, Wak, episode ini, Wak. Iyolah, mau dak mau. Aku lah banyak di-DM-i wong gara-gara dak baju di series ini.